Juin 2005, en lançant sa Chroma, Fiat voulait frapper un grand coup, revenir sur le marché très convoité des familiales après 11 ans d'absence. Malgré une excellente auto, Fiat n'a pourtant pas réussi son pari. Ni vraiment break, ni vraiment monospace, cette familiale n'avait pas de positionnement clair. Quant à son look, pourtant signé Giugiaro, il était tout simplement totalement dénué de charme. 2 ans et demi plus tard, Fiat donne une seconde chance à la Chroma. Grâce à un relifting et à des offres commerciales plutôt alléchantes, le constructeur espère enfin faire voir la sortie du tunnel à sa familiale. Dorénavant appelée Chroma SW, elle se positionne enfin clairement comme un break, un choix judicieux lorsque l'on sait que la part de marché de cette catégorie est passée de 14% en 2000 à 26% en 2007 au niveau européen. Autre changement d'importance, le look, évidemment, revue de détail. C'est principalement la partie avant qui a été revue, presque totalement. Pour retrouver un peu de séduction latine, cette Chroma SW s'inspire des Grande Punto et Bravo. Le bouclier avant redessiné est surmonté d'une nouvelle calandre, beaucoup plus fine que l'ancienne. Composée de mailles larges, elle est entourée de nouveaux projecteurs étirés et brunis. Le capot, bombé, est dynamisé par 2 nervures qui relient le bas intérieur des phares aux bases extérieures du pare-brise. De profil, les retouches sont infimes, c'est principalement la version haut de gamme, dénommée Elegance GPS, qui reçoit des modifications avec des montants de portes laqués noirs, des baguettes latérales chromées et un entourage des portes là aussi intégralement chromé. Quant aux bas de caisse, ils sont maintenant en plastique noir. L'arrière reste malheureusement très fidèle au dessin de Giugiaro. Massif, rondouillard, il manque cruellement de personnalité. Heureusement, il a malgré tout été redynamisé par un nouveau spoiler et un nouveau bouclier, là encore inspiré des traits réussis Bravo et Grande Punto. Dommage donc que Fiat n'ait pas généralisé à l'ensemble de la voiture le travail effectué avec la nouvelle face avant. Avec 4,78 m de longueur, 1,60 m de hauteur et 1,77 m de largeur, la Chroma SW offre toujours un habitacle généreux et très lumineux à ses occupants. Des passagers qui ne seront pas dépaysés par cette nouvelle version puisque seul le volant, réglable en hauteur et en profondeur, est nouveau, ainsi que les habillages et les selleries en tissu ou en cuir. Le dessin des compteurs fait toujours un peu vieillot, mais l'ensemble de la planche de bord est bien fini et de bonne qualité. La gamme est recentrée autour de 2 finitions, émotion et élégance GPS. Toutes deux proposant déjà 2 séries, l'autoradio CD avec commande au volant, le régulateur de vitesse, la climatisation, les rétroviseurs électriques et les volants et pommeaux de levier de vitesse gainés de cuir. La Chroma SW peut en plus recevoir en option un pack média incluant un lecteur de DVD intégré au plafonnier et un système audio interscope. Le volume du coffre est à l'image de la Chroma, généreux. Il offre 500 litres et même 1610 litres une fois la banquette arrière rabattue. En option, il peut devenir modulable, offrant alors la possibilité de le compartimenter pour obtenir une surface plane. Le démarrage s'effectue au moyen d'une clé électronique que l'on insère devant le frein à main. Sous le capot, on retrouve le déjà connu bloc diesel multijet 1,9 litre 16 soupapes de 150 chevaux qui propulse la Chroma SW à 210 km/h. Le 0 à 100 km/h est parcouru en 9 secondes 6 et la consommation reste mesurée avec 6 litres 1 au 100 km en cycle mixte. Des performances honnêtes pour une voiture qui procure sans surprise les mêmes sensations que la version précédente. Les accélérations sont franches, au-dessus de 2000 tours minute, le moteur restant relativement creux en dessous. La boîte mécanique à 6 rapports permet cependant d'utiliser au mieux les 150 chevaux de cette Chroma SW. Les suspensions assez souples procurent un excellent confort à condition de rouler en bon père de famille. La conduite sportive est à proscrire avec dans ce cas du sous-virage et des mouvements de caisse bien présents. Bien insonorisée, la Chroma SW est également sûre avec 5 étoiles obtenues au crash test Euro NCAP et 2 séries quel que soit le niveau de finition, 7 airbags, l'ABS avec EBD, le contrôle de stabilité ESP avec anti-patinage ASR, MSR, l'aide au freinage d'urgence HBA et l'aide au démarrage en côte e-Holder. Mais la Chroma SW a encore d'autres atours pour séduire la clientèle.
Un prix contenu de 28 100 € pour notre version haut de gamme, la gamme Chroma SW débutant à 21 400 €. Des prix qui ne seront pas taxés en plus d'un malus écologique, cette motorisation rejetant seulement 160 grammes de CO2 par kilomètre. La Chroma SW est comme la Bravo, garantie 5 ans ou 500 000 km et jusqu'au 31 mars 2008 est même proposée une offre satisfait ou remboursé. Fiat voulant ainsi prouver la confiance qu'il met dans sa voiture. Un modèle que certains dirigeants de la marque considèrent d'ailleurs à mots couverts comme le meilleur jamais réalisé par Fiat. Fort de ses arguments et convictions, Fiat espère vendre 1500 Chroma SW cette année en France. Un chiffre qui semble faible mais qui représente à lui seul les 3/4 des 2000 ventes françaises de la Chroma depuis sa commercialisation en 2005.